Halo, 大家好，我是 Kelly 老师。Saya adalah Kelly 老师。Hari ini kita akan mempelajari grammar pada bab 15, yaitu mengenai 由于. Learning objective untuk video pembelajaran kali ini adalah diharapkan pembelajar dapat mengaplikasikan 由于 dalam kalimat. 由于 sendiri dapat diartikan sebagai karena, owing to, thanks to, terima kasih untuk atau berkat, due to, disebabkan oleh, as a result of, sebagai hasil dari. 由于 merupakan 介词 atau preposisi, atau juga kita sebut dengan kata depan, dan juga bisa sebagai 连词 atau kita sebut dengan kata penghubung. 由于 sebagai 介词, sebagai kata depan, digunakan untuk menunjukkan suatu penyebab. 由于 dapat digunakan setelah kata 是 atau dapat digunakan sebelum atau setelah subjek dari kalimat. Mari kita lihat contohnya. 他不参加是由于最近身体不太好. 由于 digunakan setelah kata 是. Yang di sini yang diartikan dikarenakan atau disebabkan. Dia tidak bisa datang atau tidak bisa hadir dikarenakan 最近 akhir-akhir ini 身体不太好. Badannya tidak terlalu sehat. Contoh yang kedua. 北京的交通问题这么严重，主要是由于车太多了. Di sini 由于 digunakan setelah kata 是. Kalimat ini dapat diartikan 北京的交通问题, masalah lalu lintas Beijing 这么严重, begitu serius. 主要是由于车太多了. Terutama dikarenakan terlalu banyak kendaraan. Yang kedua adalah 由于 sebagai 连词 atau kata penghubung. 由于 sebagai kata 连词 juga menunjukkan suatu penyebab. Artinya sama dengan kata 因为, karena. Dalam bahasa lisan, kita biasanya menggunakan kata 因为 dan jarang sekali kita menggunakan kata 由于. 由于 sebagai kata penghubung atau 连词 dapat menggunakan pola kalimat seperti ini, yaitu 由于什么什么, koma, 什么什么. Yang kedua, 由于什么什么, 因此什么什么. 因此 artinya oleh karena itu. Dan yang ketiga, 由于什么什么, 所以什么什么. 所以 adalah jadi. Mari kita lihat contoh berikut ini. Yang pertama, 由于感冒了，我这2天不能上课. 由于感冒了, dikarenakan atau disebabkan flu, saya 2 hari ini tidak dapat masuk ke sekolah. Contoh yang kedua, 由于懂得不断提高自己，因此越来越成功. 由于懂得不断提高自己, dikarenakan mengerti bagaimana caranya meningkatkan diri, 因此 oleh karena itu, 越来越成功, makin lama makin berhasil. Contoh yang ketiga, 熊猫由于性格温和可爱，所以很受大家的欢迎. Panda dikarenakan karakteristiknya yang lembut dan imut, jadi 很受大家的欢迎, sangat populer di kalangan semua orang. Contoh yang keempat, 由于这个故事非常感人，所以一直在民间流传. 由于这个故事非常感人, dikarenakan cerita ini sangat mengharukan,
所以一直在民间流传. Jadi, terus-menerus menyebar di kalangan masyarakat. Mari kita lihat perbedaan antara Youyu dan Inwei. Yang pertama, kata konjungsi Youyu dapat digunakan bersamaan dengan inse dan in-er dalam kalimat, sedangkan Inwei tidak dapat digunakan bersamaan dengan inse dan in-er. Yang kedua adalah dalam struktur Youyu 什么什么 inse 什么什么 Youyu tidak dapat digantikan dengan kata inwei. Dan yang ketiga, inwei dapat digunakan dalam klausa kedua, sedangkan Youyu tidak dapat digunakan dalam klausa kedua. Contoh untuk yang pertama adalah 由于他学习非常刻苦，因而考上了一个好大学。由于他非常负责，因此大家都很尊敬他. Kata inwei tidak dapat digunakan dalam dua kalimat ini dikarenakan pada klausa kedua terdapat in-er dan inse. Yang kedua, sama dengan contoh kalimat yang sebelumnya, dalam dua kalimat ini, Youyu tidak dapat digantikan dengan kata inwei. Dan yang ketiga, inwei dapat digunakan pada klausa kedua, sedangkan Youyu tidak dapat. Mari kita lihat contohnya. 他所以也搬到这个小区来住，因为这里安静，离上班的地方近. Untuk kalimat ini, kata inwei tidak dapat digantikan dengan kata Youyu, dikarenakan Youyu tidak dapat berada pada klausa kedua. Mari kerjakan latihan berikut ini. Lengkapi kalimat berikut ini dengan menggunakan kata Youyu. Thank you for watching. 谢谢大家，再见，拜拜。